Gudden Owend! Alles Guddes fir dat neit Kalennerjoer. Mengt et schonn absolut ugefaangen, wou ech geduet hunn, dat dote gëtt et elo grad net. Iergendeen huet mech dann elo aus Texas, ech hu mol net gesinn, a wat fir engem Grupp mer iwwerhaapt sollte gläich misse sinn, iergendeen aus Texas huet da gemengt, misst mir haut e Faass opmaachen, dass ech dat Béist a Persoun sinn an ech wier eng Hex. An wou ech jo net soen, datt ech keng sinn. An als Beweis huet en ënnert anerem eng Foto vu menger Säit, wou ech e Gargoyle drop hunn, deen eng Blumm um Kapp huet. Dat war dann ënnert anerem säi Beweis. Ech hat elo schonn den Häerzkasper vu Laachen. Ah Jongen, wa mer dat och an deem nächste Joer net fäerdeg bréngen, do einfach liewen a liewen ze loossen, dann mengen ech, dass dee gutt an dësem Déngen am Moment wier von wegen Entscheedunge fir dat neit Joer a fir déi berühmte gutt Virsätz. A genau dat ass esou en Thema von wegen, wat déi Virsätz betrëfft, wann een dat e bëssen esou allgemeng kuckt. Ech mengen, dat kréie mer alleguerten ëmmer esou mat, wa mer iergendeppes oder wa ganz vill Saachen net gehale ginn, da sinn et déi Virsätz, déi mer dann fir den éischte Januar maachen, déi mer, wou mer soen, okay, ab dem nächste Joer geet dat doten aneschtes. Hello! An liest d'Sandy erëm. An un éischer Stell ass dat emol eng Saach, wou ech perséinlech der Meenung sinn, dass sech Entscheedungen oder beziehungsweise gutt Virsätz ze maache fir d'nächst Joer, dass ee sech do net soll den Doud soll schloen dowéinst, wann dat natierlech iwwer d'Joer ewech net funktionéiert. Well de Problem un der Geschicht ass, an dat ass en Hoken, dee mir a ganz ville Saachen hunn, dat ass, mir menge mir misste Saachen un engem Kalenner festmaachen. An dat betrëfft all Fest eigentlech. Dat huet näischt nëmme mat Jul ze dinn, dat huet näischt mat der Rauhnacht ze dinn, dat huet näischt domat ze dinn, well mer de Kalenner enzwousch wiesselen, dat huet näischt domat ze dinn, wa mer eise Gebuertsdag feieren. Mee mir hunn esou oft déi Tendenz von wegen, dass mer menge mer missten iergend en, ech soe mol, e fiktiven Agenda opsëtzen, e fiktive Moment, wou mer soen, elo ab dem éischte Januar maachen ech dat doten aneschters. A ganz oft sinn et éischter Saachen, déi engem esou, wann een elo wierklech sech d'Joer laang mat sech selwer befaasst, wann een u sech schafft oder esou, an da sinn op eemol Saachen, déi falen op oder et ass wierklech, wärend een un eppes geschafft huet, da sinn einfach op eemol Saachen, do kënnt e Moment, ouni dass een dat groussaarteg verkündet, wou een dann op eemol mierkt, hei, ech hunn opgehalen dat ze maachen oder ech maachen dat elo aneschtes. An et huet vill méi mat der Entwécklung ze dinn a mat dem Developpement ze dinn, wéi dass een effektiv higeet an a seet, Hallo, ech gesi grad esou dozwëschen, dass ech, dass d'Leit erbäikommen a wou ech fannen, dass et vill méi wichteg ass, dat heescht, mir wäerte moar souwisou e Réckbléck zu deene leschten Nuechte maachen, mee wou dat och erëm esou e Punkt ass, wou fir mech d'Verbindung ass. Dat heescht, wa mer elo grad virdrun haten, den Dag virdrun, mir sollen op eis Gefiller uechten, mir sollen op eis selwer, wéi eise Kierper reagéiert oder wéi mer eis fillen, mir sollen dodrobber uechten, dann ass dat heiten de Moment fir déi Leit, déi elo higinn a Virsätz wëlle maachen, well dat ass net, dass ech soen, maacht keng, mee einfach an deem Sënn, da sietzt lech hin an huelt mol Ären Ziedel mat de Virsätz an dann kënnt Der dat als Übung gebrauchen, fir ze soen, Wéi fillt sech dee Virsaz iwwerhaapt un? Fillt dee sech iwwerhaapt un, dass ech elo prett sinn, och wann dat vläicht e gudde Virsaz ass an iergendeng Saach ass, wou ee seet, hei dat wëll ech wierklech anesches maachen a mengem Liewen, mee ass een dee Moment prett oder ass net och dat erëm eng gewëssen Entwécklung, fir emol déi mental Opfaassung dofir sichen ze goen, fir säi Gehier drop anzestellen, fir säi Kierper drop anzestellen, éier een higeet an dann einfach seet, Lo hu mer den éischte Januar an dofir muss ech elo ab dem éischte Januar déi Saachen aneschters maachen. An lo kann een soen, okay, wat kann ech dann an d'Plaz sëtzen? Dann ass mir eng Déngen dovunner agefall. Ech gebrauche jo, ech hu jo eng Leeung entwéckelt mam Tarot. Fir déi grouss Arkanen alleguerten ze gebrauchen. An dat ass esou, dass e bësse déi Leit, déi mam Lenormand schaffen, déi kennen dat vläicht, wann een dat grousst Bild vun Lenormand hëlt, dann ass all Positioun un sech eng Koart. Dat heescht, d'Positioun eent, wat se d'Haus eent nennen, ass d'Koart vum Reider. Dat heescht, de Message vum Reider ass do an dann déi Koart, déi draläit, déi seet dann eppes aus, wat fir e Message dann do matbruet gëtt. An ech maachen dat selwecht mat de groussen Arkanen. An ech fänken dann och mam Magier un. Dat huet och de Grond, dass ech mam Magier ufänken an net mam Narr, well mir jo schonn eng gewëssen Entwécklung gemeet hunn an elo an der Situatioun vum Magier sinn. Dat heescht, dat éischt Haus ass de Magier, mee dat bedeit natierlech och, dass dat lescht Haus den Narr ass. An ech hunn hei vum This Might Hurt Tarot, mega coolen Tarot och. Wann een elo géif soen Ufänger Tarot, géif ech soen, dat do ass ee vun deenen, dee gutt funktionéiert fir een, dee sech wierklech eréischt ufänkt domatten ze befaassen. Dat ass den Narr. Sou, a wat mécht den Narr? Also dat heescht, an der Leeung ass et esou, dass een higeet an kann ee soen, den Narr ass deen, dee gesäit, En huet just eng kleng Posch. En huet ganz oft an deenen ale Versiounen huet en esou e klenge Säckelchen um op der Déngen op der Schëller, also wien dat esou kennt mat engem Béngel an dann ass esou e Säckelchen dodrunner festgemeet an e kann net ganz vill domat sech erëm transportéieren. Dat heescht, e muss schonn liicht ënnerwee sinn. An gesäit een, hien ass och mat de Gedanken ass en zwar am Kapp, also an de Wolleke besser gesot, An en huet just déi kleng Sacoche bei sech. An wann der lo higitt an der hutt Äech Déngen opgeschriwwen, wat fir eng Virsätz der wëllt maachen, oder der hutt lo de Réckbléck vun Ärem vun Ärem Joer gemeet, anstatt vläicht typesch Virsätz ze maachen, déi lo ab dem éischte Januar musse funktionéieren, setzt Iech an d'Positioun vum Narr a sot, Vun all deem, wat ech do hat, wat huelen ech elo mat fir mäin éischte Schratt? Dat heescht, mir hu jo scho virdrun dovunner geschwat, vum Lassloossen, ganz am Ufank. A fir mech ass de Problem vum Lassloossen ëmmer déi Geschicht vum rosa Krokodil. Dat heescht, wa mer lassloossen, da bleiwe mer dodrunner hänken, dass mer lassloossen. Ech wäert och eng Kéier dat Buch Mary virstellen. Vum Ella Kensington, ah ech hunn schonn am Bal vermësst, vum Ella Kensington an et geet mer elo manner ëm d'Geschicht vum Mary selwer wéi déi Geschicht wat Ella Kensington betrëfft. Dat heescht Ella Kensington ass un sech e Gruppement vun Autoren an déi erklären, erzielen och e bëssen hir Geschicht dann alles um Enn vun hirem Buch. An do ass een deen eben higeet an huet gesot kritt, jo Wann s de wëlls weiderkommen an dech spirituell weider wëlls entwéckelen, dann ass et wichteg, dass de lassléiss. An däin Ënnerbewosstsäin huet ëmmer erëm nei Saache gebaut, fir kënne lasszeloossen. Dat heescht, de Fokus loung komplett verkéiert. An den Narr bréngt eis ebe genau op deen Déngen, anstatt ze soen, Wat hunn ech am Ufank vu menger Rauhnächte, wat soll ech alles lassloossen? Anstatt ze soen, Wat fir e komplette Package schléifen ech elo mat mer erëm, fir ze soen, ech maachen elo eng, ech maachen do en Déngen, datt dat ab dem éischte Januar elo ëmmer erëm muss funktionéieren, soen ech, okay, wat ass iergendeng kleng Saach, déi ech elo mathuelen an déi probéieren ech. An do ginn ech och op de Punkt un, von wegen, well ganz oft huet een dann esou eng Déngen, eng Iddi, dat muss emol guer net fir den éischte Januar sinn, datt ee seet, ah nee, ech wëll do wierklech e groussen Ëmschwong maachen an dann ass een op eemol domatten iwwerfuerdert. An do kommen ech mat engem anere Wuert dran, wat mer och des Ëftere begéint, dat ass e japanescht Wuert an dat heescht Kaizen. Kaizen heescht, wat ech am Klenge kann, dat kann ech och am Groussen. Dat heescht, anstatt sech elo mat Virsätz, ech soe mol brutal gesinn, zouzemüllen, anstatt sech elo ze iwwerfuerdere mat e ganze Koup Saachen, ass villäicht de Moment, fir sech déi Gedanken ze huelen an ze soen, okay, wann ech elo iergendwou hannen e ganz grousst Zil hunn, Mat wat fir engem klenge Schratt fänken ech do un, deen ech kann iwwert déi Zäit ewech vergréisseren? A wann ech da soen, och. Dat ass jo den Déngen, dat heescht, do si mer elo scho beim August, well et ass déi aacht Raunuecht. Dann hu mer vläicht eng Méiglechkeet, dass mer fir den August op engem Punkt sinn, wou mer soen, Hei, dat war u sech de Virsaz, deen hannert deem Ganze lung, an dat ass dee Virsaz, deen elo ëmgebaut ginn ass. Dobäi fält mer elo grad op, wann ech August soen, well den August deen aachten Déngen ass, an dann bleiwen ech zwou Sekonnen um Tarot an ech soen, déi aacht Kaart am Tarot ass d'Kraaft, an dat geet ëm eis eege Kraaft, also ass dat villäicht effektiv den Déngen, Wat fir e minimalen Deel hunn ech do geholl, wat fir klenge Fonken hunn ech do geholl, dee bis den August wierklech zu menger bannenster Kraaft ginn ass oder wou ech konnt meng bannenst Kraaft erkennen. Dat ass fir mech e bëssen den, den Dénge wat, wéi soll ech soen, deen Aspekt betrëfft fir ze soen, e Virsaz erkenne se iwwer déi ganz Joren. An ech sinn der Meenung, dass ee se kann an eppes wandelen, wat villäicht méi machbar ass a wat villäicht méi wäertvoll ass. Dat sinn natierlech déi Froen. Éischtens, wat huet deen Eenzelnen als Virsaz? Huet en iwwer, hu mer iwwerhaapt ënnert dem Stréch eraus elo en Dénge gezunn, e Bilan gezunn, fir ze soen, dat do sinn d'Virsätz oder sinn dat Saachen, wou mer feststellen iwwert d'Joer ewech, dass et Prioritéite ginn an eisem Liewen, déi méi wichteg si wéi déi Virsätz, déi een esou séier an engem, jo, e bëssen iwwert de Knéi gebrach huet während de Rauhnächte. Well wéi gesot, fir mech ass ëmmer de Punkt Rauhnächte, alles schéin a gutt, Mee mär hunn e ganzt Joer virun eis, mär haten e ganzt Joer hannerun eis an et bleift net, besonnesch an eiser Zäit hautzedaags, net un deenen 12 Nueten hänken. Kréie vill net alles mat. Ech weess net, wat ech mat deem Saz soll maachen. Bon, ech hoffen, dass et net um Video läit, dann hues de wéinstens d'Chance fir e vläicht nach eng Kéier ze kucken, well dat si Saachen, déi ech natierlech vun dëser Säit net ëmmer sou sou an deem Déngen an deem Dénge matkréien. Dat heescht, wann elo ee mech géif froen, ech soe mol, Wat fir eng Virsätz? Wéi gesot, ech maache keng Virsätz per se, well dat absolut kee Sënn huet fir mech. Wat giff ech elo soen? Wat et als nächst Schrëtt gi fir mech. An dann si mer, well mir kommen elo, mir sinn elo am Januar, dat heescht déi Saachen, déi sech am Ufank ugesat hunn, wou ech gesot hunn, Beim Lassloossen, do si Saachen, dat kann een net an engem Déngen, an engem Dag lassloossen. Beim Heelen, wou ech gesot hunn, dat kann een net an engem Dag, an enger Raunuecht heelen. Dat ass u sech dat, wat elo fir mech uläit an dat ass dat, wat ech a mengem klenge Päckelchen do mat mer erëmdroen. Dat ass déi Geschicht von wegen, fir ural Mustere lasszeloossen, déi aus menger Kandheet kommen, carrément nach ëmmer, an fir iwwer d'Joer ewech meng Urkraaft, déi virun der Gebuert lung, erëm sichen ze goen. An dat si keng Saachen, déi ech elo och iwwert de Knéi ka briechen. An ech wäert iwwert d'Méint ewech gesinn, ech wäert iwwert d'Joer ewech gesinn, wat dat elo bréngt. Wat ass dat un éischter Stell an dem Déngen? Dass ech wäert e Cutting Cord Ritual maachen. Dat heescht, dat maachen der vill fir sech vu Leit ze trennen. Mir geet et hei manner fir sech vu Leit ze trennen, mee fir mech vu Glawenssätz ze trennen, déi definitiv net vu mär kommen, déi ural sinn. An well den Déngen, d'Trennung, soe mer esou, Saachen ad acta geluet hunn par rapport zu menger Mamm, hunn ech schonn richteg verstanen. Meng Mamm huet e ganz Koup Saache gemeet, iwwer déi ech mega dankbar sinn. Mir si verschidde Saache gemeet, wou fir mech einfach wichteg ass, dass ech do ech soen emol, erëm e clean slate kréien, also eng schwaarz Tafel, fir datt ech meng eege Saachen erëm ka schreiwen, datt ech meng eege Saache kann imprinten. A well déi wierklech mat der Gebuert lassgaange sinn, sinn ech esou gutt an ech wäert do déi Saache siche goen, effektiv vu virdrun. A wann do wierklech Erfarunge kommen, elo net onbedéngt déi typesch perséinlech, mee Iddien an Erfarungen, déi wou ech fannen, dass se flott si fir Iech weiderzeginn, wäert ech déi natierlech och an der Grupp dann dee Moment mat drasëtzen. Eng aner Saach, wat ech gemeet hunn, ass, ech hunn och elo schonn d'ganz traditionell chinesesch Medezin, déi ganz Texter si fäerdeg a si virbereet. Dat heescht, déi wäerten elo automatesch op dem Grupp sech weisen, fir déi, déi dat interesséiert. An dat ass zum Beispill esou eng Saach, ech kann net kee Virsaz drauser maachen, wat meng Dénge, wat meng Grupp betrëfft, well ech e bëssen, ech soen emol, ofhängeg dovunner sinn, wat Är gären hätt, fir Äech och Saache kënnen unzebidden an Äech ze weisen a mat Äech ze deelen, déi och e Sënn hunn. Also ech ka wierklech verschiddene Leit wierklech nëmmen invitéieren, e bësse méi matzeschwätzen oder Froen ze stellen, fir dass do och Déngen drakënnt. Ech hunn déi Grupp gemeet, well Leit mech, also well dat Thema hart ginn ass, fir e geschütztene Grupp ze hunn. An ech hoffen, dass dat dëst Joer en aneren, ech soe mol, en anere Level kritt an deem Moment. Den Cutting Cord Ritual dee wäert ech och als Video maachen, well ech och op enger däitscher Grupp gefrot gi sinn fir mol ze weisen wat ech domatte maachen. Dat heescht ech hunn, ech maachen dat net mat de Gebuertsdagskäerzen, dat heescht dat ass scho eng vu mengen Dénge wann et drëm geet fir mat Käerzeritualer ze schaffen, da schaffen ech gäre mat den Dénge mat de Gebuertsdagskäerzen, well een déi fuerweg kritt, well een déi, well déi kleng sinn an een domat och e Ritual bis zum Schluss kann maachen an se brenne loossen. Mee et gi jo och déi e bësse méi grouss Käerzen. Haut kritt een se och als Ritualkäerzen. Ech hunn effektiv eng Versioun kritt, déi u sech gemengt war fir, fréier huet een déi un de Chrëschtbeemche gemeet, du si se ze vill ofgefakelt ginn. An déi hunn ech am Wäissen, ech hunn se och am Schwaarz-Wäissen, mee ech hunn se am Wäissen. An déi sinn ideal fir eeben, dat heescht et schreift een op eng säin eegenen Numm an op déi aner Käerz schreift een dat wouvun ee sech trenne wëll. Da ginn déi zwou déi zwou Käerzen, dat heescht déi stellt een op, déi verbënnt ee mat engem mat engem Fuedem, also wat d'Verbindung ass, an da fänkt een déi zwou Käerzen un. Dat ass global den Déngen. Dat heescht, da kann een natierlech nach wéi ëmmer en e Sproch, en eng Affirmatioun dozou soen. An dat ass och heiansdo spannend, wéi déi zwou dann ofbrennen. Dat heescht dann op eemol, ech hunn do e puer Videoe gesinn, Dann ass op eemol eng, déi offlaamt oder de Fuedem mécht Saachen, déi da ganz komesch sinn. An da kritt engem och e bëssen Déngen, wourobber kann ech oppassen, wann dat geschitt, wat fir eng, ech soe mol, wat fir eng Zeechen, net am Sënn vun engem Omen, mee esou, do gesäit een heiansdo de Besoin wierklech, wéi wichteg et ass, sech wierklech vun deene Saachen och rituell ze trennen an dat och Och wann ech ee sinn, dee gäre mental magesch schafft, dass e Ritual effektiv seng Virdeeler heiansdo huet, beziehungsweis seng Noutwendegkeeten dann dee Moment huet. Jo, Flame kënne souwisou alleguerten speziell sinn. Dat gesäit een op a ganz ville Saachen. Mär gefält dat och ëmmer, wa Leit esou allgemeng Käerze fir Saache gebrauchen an dann brennt déi bemol ganz komesch of. Do hunn ech schonn Situatioune matgemeet. A well Feier jo och fir deen Dénge steet vum Rengegen, ass dat natierlech och eng vun de Saachen, déi eng déngen, déi eng wéi dat rengegt. Also et ass jo eent wierklech eent vun deenen Elementer, wat esou no un der fäistofflecher Welt ass, wéi et nëmme ka sinn. Dat heescht, et ass wierklech esou tëschent deenen zwee, wou dat Dénge, wou dat Element ass. An dofir fannen ech et grad esou spannend, fir et eeben an der Magie wierklech kënnen anzebauen. Bon, ech mierken, ausser et hunn ebe wéi gesot, ausser där hutt elo nach Froen. Ech mierken, dass fir mech d'Thema, wat Virsätz betrëfft, insofern e bëssen duerch ass, well ech eebe feststellen, dass Virsätz ganz vill domatten ze dinn hunn, dass et besser ass, dat am am Floss vun sengem eegene Liewen a vun senger Entwécklung ze gebrauchen, wéi wierklech esou Virsätz ze hunn. Wat ee ka maachen, wann een elo wierklech seet, okay, ech wëll elo Saachen wierklech plangen, soe mer esou, dann huelt Iech wierklech Saachen éischter am Sënn vun eng Rees, déi Der schonn ëmmer wëllt maachen, plangt déi dann dee Moment an där Zäit. E Cours, deen Der wollt maachen, dat ass de Moment villäicht fir en ze, fir en ze buchen dann dee Moment och. Dass Der also dann Saachen huelt, wa mer soen, mir huele schonn de Kalenner an de Kalennerdag vum éischte Januar, da gebraucht en och fir Saachen ze maachen, wou de Kalenner selwer nach eng Roll spillt. Dat ass esou den, de Punkt, dee mer dozou nach afält. Mee soss, wéi gesot, de Problem ass, d'Thema ass fir mech kloer, mee dat heescht natierlech net, dass et fir deen Eenzelne kloer ass. An natierlech, also et ass och elo erëm wéi an deenen aneren Déngen alleguerten, wann Der herno Froen hutt, Der kënnt se hei posten, Der kënnt se an der Grupp posten. Dat heescht, et ass Iech ëmmer, ëmmer iwwerlooss, wuel wëssend, dass wann Der elo hei Dénge post, mäin Youtube Channel ass ëffentlech, dat heescht d'Grupp ass geschloss, ass esou gesinn protegéiert. An dat heescht, do musst Där elo natierlech kucken, wat fir Iech am beschten ass a wou Där Iech am meeschte wuel domat fillt, soe mer emol esou. Ech gesinn, mäin Dénge weist mer emol eppes, ne? Ah, dat gëtt zwar nach. Jo, dann gëtt en mol, bah jo, ech muss och grad e bësse schmunzelen. Dann nach esou eng Déngen, dat heescht während ech meng meng Videoen e bëssen elo gekuckt hunn, d'Livestreame gekuckt hunn, hunn ech da festgestallt, eppes wat mer och mat Video geschitt, mat Video wann ech Saachen erklären, déi ginn ëmmer méi grouss an der Déngen. Dat heescht, déi éischt Videoen, déi ech iwwerhaapt gemeet hunn, déi waren zimlech kuerz an iergendwéi sinn déi ëmmer méi laang ginn. An da sinn och Leit, déi mer och gesot hunn, jo, wa se esou laang sinn, da verléiert een ënnerwee e bëssen den, de Fuedem bei der Geschicht oder d'Leit kucken se net zesummen. An et kritt een och deen Tipp ganz oft, Maacht net nëmme laang Videoen, maacht och kuerz Videoen. An ech hunn da, wann Der d'Video kuckt vun de Rauhnächte, da geet d'Zäit vun dem Video ëmmer, gëtt ëmmer méi grouss. An ech huet, hm, ass et vläicht awer trotzdem un der Zäit, iergendwou e Level ze geroden, wou ech soen, okay, do ginn ech elo net driwwer. An zack gëtt deen heite méi kuerz. Dat heescht, jo, d'Universum funktionéiert ëmmer nach an dat seet sech, ok, maja, dann hues de d'Thema hei elo e bësse méi séier duerch. Dat kann och elo gutt sinn, datt dat mat deenen nächsten Themen de Fall ass, well dee Faux-moi, dee geet eben do drëm, datt een déi Themen, déi mer elo haten, e bësse rëckwierkend kuckt. An inwiefern een elo wierklech kann vun dëser Säit driwwer schwätzen an inwiefern do jiddweree sech et selwer kann ukucken, wat en sech notéiert huet et cetera, dat läit natierlech guer net a menger Hand. Dat heescht, do kommen elo och Saachen, wou effektiv et dann net esou vill doriwwer ze schwätze gëtt, well dat wierklech méi innerlech a fir jiddweree perséinlech dann dee Moment ass. Mee ech loosse mer vläicht do nach eng oppen. Da giff ech emol fir dës Kéier soen, dass ech de Video dann elo elo stoppen. Ech soen iech wéi ëmmer villmools Merci, dass der dobäi waart. Fir déi aner villmools Merci, dass der de Video kuckt, fir d'Kucken. Wa Remarquë sinn, wann der Froen hutt, wann ech gelift, loosst déi Fangeren eng Kéier iwwer déi Taste goen. Hei ass nach keen doutgeschloe ginn wéint enger Fro, och wa verschidde Leit mengen, dass ech mat engem e bësse kamëss ëmgaange sinn. Dat war net wéint enger Fro, mee dat war wéint enger Reaktioun. Dat heescht, Froe wäert ech ëmmer an deem Déngen huelen, dass mer bewosst ass, dass verschidde Leit eréischt ufänken an dass Der absolut Recht hutt, Froen ze stellen. Mä ech do, och wann ech net der Meenung sinn, dass et gëtt dee schéinen Ausdrock, et gi keng domm Froen, et ginn nëmmen domm Äntwerten. Gleeft mer, am Liewen, wann ee mat verschiddene Clienten ze dinn huet, weess een, dass et och domm Froe ginn. Mee soe mer, hei kann ech awer all Fro opgräifen a vläicht dorauser eppes maachen, wat, wat och spannend fir déi aner dann dee Moment gëtt. Insofern wënschen ech Iech nach e schéine Reschtowend an, jo, wéi ëmmer, bis muer. Äddi!